Hea maavanem, toredad külad ja kõik oma inimesed. Mul on hea meel tõdeda, et te olete tulnud Saaremaale. Te olete terve päeva juba meie elu ja oluga tutvunud. Ja nüüd me saame ametlikult teha teatavaks, et 10. maapäevad on avatud. Kuidas see 10 maapäeva on tullut? Tegelikult päris huvitavalt ja põnevalt. Otsustati, et tuleb luua külaliikumise katuseorganisatsioon. Ja arutati, et mida suudetakse siis oma jõul teha ja kus oodatakse abi ja koostööd nii omavalitsustelt kui ka riigi. Seda ka tehti. Teised maapäevad olid Valgamaal, Otepääl ja siis juba arutet. Ja täna on siis Riigikogus kodukandi toetuskond täiesti olemas. 5. maapäev toimus Lääne-Virumaal, Kihula ja Haljala vallas ja märksõnaks oli siis inimene maal.
Mis oli uutsus? Uutsus oli kindlasti selles, et esimest korda tehti leivaküla, mida on kõikidel järgnevatel maapäevadel tehtud. Esimest korda toimus peremajutus. Iseenesest oli logistika väga keeruline, aga meelde jääb see rahvale tükkiks ajaks. Vaadata, kas kõik on õiges järjekorras ja kui on õige, siis üks suur aplaus kõigile 10 maapäevale. Ja ega need maapäevad pole nii sama tulnudega sündinud. Aga kui nüüd on ajalugu meenutatud, noh, ärme unusta, mis aasta meil on ju pärandkultuuri aasta, eks ole. Ja tegelikult esimene maapäev on juba ju ka natukene minevik, mis siis, et mitte väga kauge minevik. Siis tegelikult räägiksime nüüd natukene olevikust. Ja ma kutsuksin siia. Ma usun, et nii auväärsed seltskonda Saaremaal koos olda, kust igast maakonnast on olemas esindajad, kohe ei mäletagi ja lisaks veel väliskülalised. Ma vaatan, et teie read on endiselt päris tihedad. Nähtavasti torm suurel väinal teid merehaigeks veel ei teinud. Vahel Lõuna-Eesti inimesed küsivad, et kui nad tulevad Saaremaal, et kas peab autoga tagurpidi maha sõitma, et kas on ruumiga ringi pöörata. Ma ütlen, et ei ole, et see naaber saa seal hiiuma. Aga usun, et täna te juba nägite meie saart natuke ja neid kohti, mis meil siin on ja kohtusime inimestega juba. Eile oli meil Lääne-piiskonna kolleegidega väike nõupidamine, kus me arutasime, kas lahing külaga pärast on juba kaotatud. Ma usun, et täna on siin koos inimesed, kes väga täpselt ja väga kindlalt teavad, et milline olukord meil külades ja maal valitseb. Kodukandi juhatuse Tõnu Leitsma, Krista Habakuk, Kanneli Kana, Urmas Kristal ja Liia Lust. Ja tutvustame siis ennast, et minu nimi on siis Tõnu Leitsma ja mina olen vastvalitud kodukandi uusi otsuse esimees. Ja minu toredad kaaslased siin on Urmas, Krista, Anneli ja Liia. Ja minul on igatahes väga hea meel näha nii palju rõõmsaid, entusiastlikke ja toredad inimesi siin koos. Ma loodan, et on olnud juba väga tegus päev, väga huvitav päev ja tuleb veel kindlasti. Austet! Kodukandi liikumine, head sõbrad. Teie tegudest ja mõtetest sõltub teie külade ja teie kodukandi hea käik. Kuid sellest sõltub ka meie, kõigi meie ühine käekäik. Mida tegusem ning julgem on meie vabakond, ehk siis teie ise, seda targem ja ettepoole vaatavam on meie oma riik. Teie aitate kujundada Eestit selliseks, et siin oleks kõigil hea ja turvaline olla. Seetõttu on mul hea meel, et te tunnustamise ning rõõmsa läbikäimise kõrval arutate maapäevadel alati olulisi ja tõsiseid teemasid. Ning just teie olete õiged inimesed kõnelemaks sellest, mis hoiab inimesi maal. Te tunnete oma kogemuste varal kõige paremini neid muresid ja rõõme, mis maaelu hoidmise ja edendamisega kaasas käivad. Te teate väga hästi, kui olulised on töökohad, ettevõtluse arendamine ja korralikult toimiv ning kättesaadav taristu, et inimesed külasse elama jääksid ning sinna ka elama tuleksid. Te teate, kui olulised on head ning toimivad seltsid ning üksteist toetavad inimesed. Te teate, kui oluline on tehtu eest tänamine ja tunnustamine. Kui oluline on märkamine. Ma olen ise sel suvel märganud, kui palju kaugemale Eesti just maal on arenenud ja eeskätt just tänu külaliikumisele, sest ma ei näe neid üksikud talusid, mis on korda tehtud, vaid ikka külade kaupa, mis alati annab tunnustus sellest, et siin on üks tegus küla. Et koos inimesed tegutsevad ja arendavad oma riiki.
koos saate seda selgeks teha ka neile, kes seda ei mõista või taha kuulda võtta. Ja samuti natuke kadedust ka on vaja, sest kui küla teeb midagi hästi või kui enamus inimesi külas teevad midagi hästi, siis teistel, kes ei pruugi kaasa lüüa, võibolla hakkavad ka kaasa lööma, et kes keegi taha olla küla kõige viletsam. Aga ma räägis pisut ka päevakajalist ja meie otsesest tulevikust. Seega olete just teie need, kes võiksite kandideerida omavalitsustes volikogudesse, kuna teie saate kõige paremini aru, millist vastutust ning tööd tähendab oma valitsus ehk omavalitsus. Seega siis igaks juhuks tuletan meelde, et 21. augustist alates kuni 5. septembrini on võimalus registreerida kandideerimiseks. Te elate ühes või teises vallas, teie teate, mida tuleb teha. Te olete need inimesed, kes on kõige rohkem teinud oma valla heaolu edendamiseks. Nii et palun, võtke mu sõnu tõsiselt. Sellega ma soovin teile julgeid mõtteid ning lennukaid lahendusi, ehk siis tegusat maapäeva Saaremaal ja toimekat sügist, ehk mõni idee, mis tuleb siin välja ja mida te arendate, saab juba eelseisvatel omavalitsuste valimistel laiema publiku heaks kiitu ja ma loodan paljud teist näha järgmisel aastal minu kohaliku omavalitsuste ümarlaual. Nii et tublid inimesed, tuleb ikka olla veel tublim. Kellaga märku, et hakkame rääkima aastaküladest. Ja komisjoniga käis kaasas ka Anneli Entson, kes on Enerma nõunik, nii et ka tema on kõik külad ära näinud. Aga proovige sealt lippude alt kuidagi siia poole tulla. Ja Enerma annab ju... Meil on veel Enerma tähekaardid igale külale. No. Ja iga võitnud küla... Hakkab nüüd Ene oma tähtedega särama panema. See on mitte iga võitnud küla, vaid iga nominent küla, ehk iga maakonna aasta küla saab kõik need asjad, mida me praegu näitasime. Me räägime praegu kõikidest nendest 15 külast. Ja nad saivad veel ühe kirja ja see kiri. Mul on hea lugeda seda kirja ette. Siia on Ivari Padar maamehelikku sõnakasutuse sisse pannud. Tervitusi teie külale! Liikumine täidab väga olulist ülesannet, olles kõige maaelus toimuva nii majandusliku, halduskorraldusliku kui kultuurilise siduja ehk lihtsalt tööldes külavaim. Teie, et ta oleks maaelus auk sees,
ja statistika maalt väljarände numbrid märksa nutusemad. Küla on ikka see ankur, mille küljes me endid kindlalt tunneme, ükskõik kuhu ilmalaande meid meie tegemised ajutiselt ei vii. Hoiame siis oma lippu ikka kõrgel. Kutsun kõikide külade konkursil osalenute piirkondade esindajaid talvel 2014 Brüsselisse Euroopa parlamendiga tutvuma. Kahjuks ei saa ma maapäevast osa võtta, sest korraldan oma talus Narva lastele Eesti maailu tutvustavat laagrit. Tervitan teid seetõttu kirja teel kohtumiseni, Ivari Padar, Euroopa parlamendi liige. Ja Ääsmäe Tagametsa küla tunnustab süree erilise leidlikkuse eest. Sellepärast, et kui te sinna lähete, siis te leiate, et just need külad on väga põnevad külaplatsid endale teinud. Ja ma arvan, et midagi sellist ei näe mitte kuskil mujal. Nii et Harjumaa, Ääsmäe ja Tagametsa külad. Ja nüüd on ilusti näha, et kuidas siit rivis need asjad jooksevad. Nüüd teine on meil olemas, jah. Teine on meil Hiiumaa ja Kuriste külade piirkond. Hiidlaste kohta on öelda seda, et seal on väga, väga toredad naised. Ja kui nemad midagi ette võtavad, siis selle nad lõpule viivad ja nad oskavad ehitada maju, lõigata puust kujusid ja võita teiste inimeste südameid. Nagu meie märkasime. Kuriste külade piirkond Hiiumaa. Kindla meelsed ja riski valmis. Ja ennast võib siia pool hakata sättima Ida-Virumaa Kõrtsialuse küla. Ja nendele ma saan vaid lisaks öelda, et nemad saavad ka põllumajandusministeeriumi eripreemia. Kõrtsialuse külas on sellised inimesed, kes oskavad projekte kirjutada ja nemad oskavad ka igate moodi raha oma külla meelitada. See on minu meelest oli kõige väiksema osalejate arvuga küla, oli minu meelest 39 elanikusel külas, aga kui te vaatate, mida nad on seal teinud, siis nad täiesti rahulikult võivad olla võrdväärsed küladega, kus on tuhate rohkem elaniku. Tegemist on nad ettevõtnud seal palju ja kõik jõudnud ka ära teha. Nii, ja me kutsume siia... Ära kutsu veel, eripreemia oli. Eripreemia oli, jah, põllumajandusministeeriumi poolt. Tunnustame ettevõtliku ja hea ärivaistuga Kõrtsialuse küla. Lustivere piirkonna külad Jõgevamaa. Lustivere külal on üks väga eriline oskus. Nemad olid süri meelest kõige paremad ajakasutajad. See 2 tundi, mis neil oli võimalik süriid enda juures hoida ja ringi talutada ja näidata kõike, mis nad soovisid. Nad tegid suurepäraselt selle ära, see on ju külade piirkond. Nad jõudsid meiega jalutada, nad jõudsid meid autodega sõidutada, nad jõudsid meile rääkida kõike, mis tarvis. Ma ütleks, et kui kõik muu külas ka sujub nii hästi, siis ega piire ei ole. Et oli lusti. Oli väga lustakas ja me tunnustame ka neid sellest, et nad on nii tugev kogukond. See on tõesti silmapaistev ja oli väga meeldiv teie juures olla. Viisu küla Järvamaa. Ja nendel on... Viisu küla saab eripreemia. Ja Eesti Liiderliidu eripreemia. Viisu küla on tuntud kohana, kus saab euro eest korteri. Aga kui meil sinna läksime, siis ei näidatud meile üldse mitte euroseid kortereid, vaid väga palju põnevaid atraktsioone, mis olid lastele ja noortele tehtud. Ja nüüd ma saan aru küll, miks need laste ja noortega inimesed nii õudselt tahtsid neid euroseid kortereid. See on tõesti suurepärane koht, kus lastega koos üles kasvada ja oma elu elada. No nii, lähme aga presidendi käepigistus saama. Ja Liiderliidu pool siis tänukiri ja võimalus külastada siis tasuta 10 inimesel Peeter Suure merekindlust. Aplaus! Nii, nüüd tuleb lähemale meile, jah? Virtsu Olevik, Läänemaa! Virtsu Olevik,
on kindlasti üks väga julge unistaja. Ega vist nii suuri unistusi ühelgi teisel külal ma õieti ei kuulnudki. Nemad tahavad selle osa lossi üles ehitada. Ja kui nad ühel päeval sellega valmis saavad, siis nad kindlasti on tervele piirkonnale turismimagnet. Mitte ainult oma isegi võibolla maakonnas, vaid tervele Läänemaal. Et ootame põnevusega, sest julge hundi rind on ju rasvan, eks ole? Ja see kogukond on see, et kui ta võtab midagi ette, siis ta suudab oma tahtmise eest ka seista. Venevere külade piirkond Lääne-Virumaa. Teatavasti maal on mehed kurtnud, et ei ole seal naisi võtta, aga Venevere küla ei heitunud sugugi, vaid tegi ise ühe naise. Ja nad tegid ühe toreda merineitsi. Ma usun, et kui inimestel on nii palju loomingulisust, siis varsti kumu levib sellest ja need naised lausa jooksevad sinna küla poole. Et meestel on ainult ülikonnad puhtaks pesta ja oodata. Et loov ja ideerikas, ütleme meie selle küla kohta. Lutsu küla Põlvamaa. Ja siia tuleb ka Metsanurme külaseltsi eri preemia. Tere mehed! Lutsu küla on üks ise majandav, ise seisev küla. Nemad on ilma igasuguste toetusteta kõik oma asjad käimas hoidnud. Ja kui näha, mõike meeste vägisi ja marssise kohe kõiki kallistama hakkas, siis on ka näha, et miks nende külas asjad sujuvad. Küll on juba teavad, kuidas tuleb toimida. Ikka kallistamise ja kaisutamisega, aga siis Eestimaal pole midagi muutunud. Minge jääb Peantka tahab ka saada kallistust. Ja vabandust, ma tõesti ei teadnud, et nad kõik siia lavale tulevad. Et nüüd te mõtlete, et selle pärast see Metsanurme eri preemia. Aga mina Metsanurmes toimetan 2 aastat tagasi Harjumaalt olnud aasta külana samasuguse jõuguga ehk 5 mehega. Ja nad lihtsalt on nii vinged ja seda Metsanurme eri preemiat nominendilt nominendile väärt. Lindi küla Pärnumaa. Lindi küla pidas jüri väga avara mõtlemisega külaks. Seal on, kui sinna minna ja näha, kuidas lastaias blingib majakas, kuidas teises külas on suusamasin, kuidas kerkib käsitöö koda, siis võib ka aru saada, et need on väga mitmekülgsed inimesed ja võtavad just väga palju ette sellised asju, mis kogukonnale on olulised. Suusamasinad tahaks iga koht, eks ole? Aga näete, nendel on. Ja nüüd ingliste külade piirkond Raplamaa. Ja maamajandusinfokeskus eri preemia ka. Meie silmis olid nad parima meeskonnatööga küla. Nad väga osavalt vahetasid külavanemaid, et meile kõik asjad ära rääkida. Ja me väga tunnustasime seda ja hindasime kõrgelt. Oli kohe näha, et kõik toimib nagu õlitatult, on hästi läbimõeldud ja... Ja kindlasti see ka on üks põhjus, miks just nende külas on niivõrd hea koostöö, et kõiki kuulatakse ja kõik saavad ka sõna. Ja ma sain aru, et maamajandusinfokeskus eri preemia on ka seal olemas, jah? Maamajanduse infokeskus tegeleb peaasjalikult võrgustumisega. Ja koostööga ja selle küla juures meid, tulge ärge nüüd ära minge, et siin on kingitusi veel. Me tahame teile üle anda koostöö eri auhinna. Hurra! Hurra! Ja siin on, kuna teid oli 4 küla, siis on, ma saan aru, igale 4 külale kohe. Ja nüüd ma kutsun lavale Karala küla Saaremaa ja maale eri preemia. Maalehe eri preemia. Mina annan selle üle. Maaleht annab maalehega natukene sisuliselt seotud preemia. Nimelt on see seotud meediatööga. Ja Karala küla on selline koht, mis paistab ajakirjanike inspireerivat.
Mina ise pärast selles külas käimist jõudsin sellest kohast kirjutada juba 4 lugu ja 2 on veel ootamas. Ja kui ma vaatasin internetis, siis ka väga paljud teised olid jõudnud sinna artikleid kirjutama. Ja minu jaoks selle koha fenomen on selles, et külal ei ole mitte ainult üks kõneisik, kes kõike teab ja räägib, vaid iga üks külas oskab ajakirjanikuga suhelda ja teeb seda sellisel moel, et tekib soov veel tagasi minna. Nii et nemad saavad oma seinale sellise toreda maalehe eripreeme. Ma ütleks vist Saaremaa moodi pressi sõber. Ja ta on Saaremaal ka sõber meil. Ja muidugi nad saavad aasta aega tasuta maalehtega lugeda oma külamajas. Milliste küla Tartumaa ja eripreemia Rahvakultuuri keskuselt? Milliste küla? Nende juures me tunnustasime, et nad on väga sportlikud ja nende põlvkondade vaheline koostöö on väga hea. Seal on noored, kes toimetavad rallimasinatega, on vanemad inimesed, kes laulavad ja tantsivad ja kõik nad mahuvad väga hästi ühte küll ära ja toetavad üksteist. Rahvakultuuri keskus tänab Melliste küla kohaliku kultuuripärandi hoidmise ja väärtustamise eest kogukonnas. Ja kuna on kultuuripärandi aasta, siis meie auhind on teile üks tasuta koolitus vabalt valitud ajal sellel aastal ja siis kas teie juures või meie juures. Aitäh teile! Melliste küla Tartumaa! Ja nüüd ma paluksin siia Arglakandi külad Valgamaalt. Ja ka nemad saavad Rahvakultuuri keskuse eripreemia. Hargla külas pani žürii tähele, et tegu on väga hooliva ja väike ettevõtlust toetavate küladega. Ja ma usun, et see küla on küll selline koht, kus kui sa jääd hätta ja teed häält ja annad teada, siis kohe on abistajad korvide ja millega just tarvis ukse taga. Ma sain aru, et seal isegi ollakse valmis üksteisele seeni korjama metsast ja morju, mis võiks olla veel toredam. Arglakandi külad Valgamaalt siis. Ja Rahvakultuuri keskus tänab ka Arglakandi külasid kohaliku kultuuripärandi hoidmise ja väärtustamise eest kogukonnas. Ja teile siis samuti on meie poolt tasuta koolitus, teile sobival ajal kas meie juures või teie juures. Aitäh! Rimu küla Viljandimaa. Tulevad tõtakalt, aga sellised nad ongi. Seal Rimu küla peale mõeldes minul tuli meelde üks rahvalaul. Tule tuul ja tõuka paati, sest meil jäi mulje, et see külaselts on seal saanud värsked tuuled puhuma. Ja muidu oleks seal küll vist väga kurb elada, aga paljud asjad on kadunud, mis kunagi olid, aga tänu külaseltsile on agar üles ehitustöö käimas, nii et selle koha kohta võib küll öelda, et ela või ise. Et Rimu küla Viljandimaa siis. Krabi küla Võrumaa. Seal nad on saanud väga hästi mitmel kihil ja tasandil toimima koostöö lihtsate inimeste, ettevõtjate ja kõiksugu asutuste vahel. Et see on midagi sellist, mille kohta nad võiks võib-olla juba hakata teistele kursuseid tegema. Oli väga tore nende juures seda kõike näha. Ja ikka veel midagi, ehk Eesti Maa Omavalitsuste Liit on Krabi külaseltsile välja pannud siis oma eripreemia ja selleks on avaliku halduse arengukeskuse koolitus voucher 100 eurole ja ka nende poolt on see täpselt nii, et kas teie juures või nende juures. Nende juures tähendab selles samas majas, kus kodukandi pesa on Tallinnas. Võite meile külla tulla, aga nemad tulevad teile ka külla. Käivad külasid kaemas ja siin on kõik žüri liikmed ene järgi külasid kaemas. Hurra! Suur tänu, suur tänu. Aga ma tahaksin öelda omalt poolt. Tõepoolest, miks ma seda ütlesin? Asi oli selles, et need toredad pildid,
mida on nüüd 60 tükki Eestimaal erinevates külades. 60 küla omab seda Swansi suurepärast teist taeva kaarti. Ja kui ma nüüd helistasin see kord oma heale tuttavale Mare Ruusaleppale Tõraverest ja palusin jälle neid kaarte, ta ütles mulle nii, Ene, need on viimased. Ja siis, kuna järgmine külade päev on ilmselt 2015, ma hakkasin mõtlema, ja ilmselt aastaringid, mida ma olen olnud Riigikogu esimehena, 2015 on kindlasti läbi. Ja sest ma olen liiga kaua olnud juba, te isegi olete juba ära unustanud, milline mu nägu oli 10 aastat tagasi. Aga ma tahaksin tänada kodupenti, et 2005 nad pakkusid mulle nii suurepärase võimaluse olla selles huvitavas, kõige paremas konkurskomissionis. See on tõesti minu jaoks kõige suurepärasem. Uskui mind, ma olen olnud paljudes erinevates konkurskomissionides, aga see oli kõige suurepärasem. Sest see emotsioon, mida ma sain, andis mulle võimaluse tulla tagasi Toompeale ja tunda ennast hästi. Nii et tänu teile ja eriline tänu kodukandile. Ja selle tõttu ma ikkagi leidsin veel ühe pildi. Aga ja ma tahan selle pildi kinkida kodukandile. Aasta küla 2013. Lustivere piirkonna külad. Lustivere piirkonna külad Jõgevamaa. Aasta küla 2013. Ja külaesindaja saab käepigistuse Eesti Vabariigi presidendilt. Me aastakülale panime 360 juurde, ta saavad 1000 eurot. Külale tahaks kiitida tänases ratta, et see ratas ikkagi aasta ringi veereks seal külas ja saaksite seda üles poole, et ta on päris ehe ja elanud mitu sajandit meil juba siin. Ma usun, et nii kaua kui see vakri ratas veereks külas ja nii kaua teie külas jätkub justi ja elukõrmi, nii et on käht teile ja kõike olemtele. Mul oli eelpaadatud kusimus, kas see oli nüüd see rändveerev karikas või lõplikult paika jääv karikas? Ratas igemini. See rändab ikka edasi ja veereb edasi mõne Eestimaad, nii et täna seal ja aasta otsa veereb ja siit veereb tälle kuude kohta. Kaks aastat. Kaks aastat. Kaks aastat. Kogu elu ühel rattas. Ehk siit saab ka valguse traditsioon rändav auin. Ehk vankre ratas, mis siis Lustivere poolt saab antud edasi järgmisele külale. Kuna teil on sinna plaat peale pandud, siis teil üles on panna järgmine plaat. Kui kumla rahvas kuldse algor istus vaha sööma, siis vaane mulle muuruma läks laulu lõgulema. Läks sa vetsa mängima, läks sa kande lauluga, läks sa ka metsa mängima, läks sa ka kande lauluga. Läks sa ka metsa mängima, läks sa kande lauluga, pärjad pandi pähe ja muuru eide tütreid sisse Eesti rahvas näha. Läks aga metsa mängima, läks aga lande lauluga, läks aga metsa mängima, läks aga lande lauluga.
Thank you.
tavakas peal rinka jahki. Kuit enne sitte paistab rõõmus meil. Viina pits on tillukene, linnu pesa sarnane, sest ma laadu linnukene, igaksen ja järele. Sirgiti, sorgiti, uskurate ja torgiti, Emajõe kallastega, ahoi! Veriseks! Te peate täna õhtul siia tagasi tulema vähemalt kahe väärt ideega, mida te näete ja kohtate. Ja need kaks väärt ideed peate siia seina peale kirjutama, mis on üks väga hea mõte. Aga peale selle, kes vähegi jaksab, see saab lisaülesande. Ehk te võite need kaks mõtet ka valada regiversi, panna laulu sisse. Ja seda järgmised kaks aastat, noh iga päev, või olgu peale iga nädal või vähemalt iga kuu ükskord läbi laulda ja oma kodukülas teoks teha. Sest teadmised ja taipamised on nagu allika vesi, mis hakkab ühest kolast voolama ja pärast, kui ta ookani jõuab, siis on ta hiigel suur ja võimas. Ja järgnevad aastad on väga põnevad aastad, et kui nüüd on olnud võõrutuspaus eurorahade osas kõigil küladel, siis hoidke alt, järgmistel aastal hakkab seda jälle kohinal tulema. Aga tähtis on ju, et see euroraha ei läheks nii sama ülevalt tuleb ja kuhugi ära ta voolab, vaid et sellega midagi mõistlikku teha saaks. Ja just selle jaoks on kõik need ideed ääretult vajalikud, mida te näete ja mis on väärt kirja panemist ja laulu sisse panemist. Vaadake hoolega ka päris allikaid. Küsige küla rahva käest allikate kohta. Just nädal aega tagasi jõudis kauklustesse müügile raamat Eesti allikad, millist ei ole ei Rootsis ega Soomes olemas. Allikas on see, mille ümber küla alati hakkab kasvama. Sinna saab asjad panna jahedasse suvel, et nad halvaks ei läheks, marjad, liha, mis tahes. Ja seal saab talvel alati võtta, sest allikas ei külmu kunagi. Ja elav küla on selline küla, mille süda ei külmu kunagi, mis on soe talvel ja mõnusalt jahe ja selge suvel. Võin teile näidata ka seda allikaraamatut, kuidas see välja näeb. Ja täpselt samamoodi peate te seda väärt janu kustutavat mõtet koguma igalt poolt kokku. Allikaraamat on niisugune. Ja täna õhtul kella 4 on olemas elav raamat. Elav raamat seisab seal, nii et Kristel Vilvast, et on võimalik laenutada 20 minutiks. Millale meie sinna saame, millal meie saame, kus meid ootab sooja rooga, kus meid ootab sooja rooga ja meil maitseb magus õlu ja lähme mõtteid mõlgutama, lähme mõtteid mõlgutama, mõnusaid mõtteid kokku korjama, mõnusaid mõtteid korjama, siia koju tagasi tooma, siia koju tagasi tooma. Oh, minu meeli marjakene, oh, minu meeli marjakene, otsi kokku mõnusad mõtted, otsi kokku mõnusad mõtted. Aita panna laulu sisse, aita panna laulu sisse ja siis teistele ette laulda ja siis teistele ette laulda. See laul tuli meil hästi välja, see laul tuli meil hästi välja. Nüüd on aeg meil teele minna, nüüd on aeg meil teele minna. Aitima! Väga mõnus. Nii, mina olen Õie Lauri Elle Väli, kohalik kultuuritegelane ja viin läbi siin üritusi Laadla õue seltsil
Ja Kaupo on nyt meie president 2 aastat olnud ja nüüd meil on küla seltsi liikmeid 5 tükki, kes me kõik organiseerime neid üritusi. Rahvas tuleb kokku ja teeme kõik huvitavaks oma kohaliku seltsi. Meil on kuskil nagu sees käia, aga nüüd on koht, kus sees käime. Siin on siis sünnipäevapidustused, kõik üritused, loengud, kutsume külalisi, kõik, kes räägivad meiega ja nii, et selles suhtes on nüüd meil hoopis teine. Iga augustikuu teine pühapäev, see kord oli varem ja siis räägime siin sest leivast ja värgist ja loitsume tainast ja meil on leivadegusteerimised ja kõik, noh, mis on juurde kuulub. Nii et ja siis maitsevad leib ja kala leibel see kord ja siin sepikoda, siin on siis Valjala mehed tuome kohale, siis nad teevad siin igasugu taieseid, mis siis inimesed tahavad ja näitavad see sepatööd nagu. Et meie töögrupp on Tagasõrves endise jämaja kihelkonna territooriumil. See on Laadla küla, Laadla seltsimaja ümbrus, Laadla külaplats. Ja see koht ühendab sisuliselt tervet Tagasõrvet, aga noh, meil on niivõrd vähe elanikke. Ainult natukene üle 200 elab siin koha peal pidevalt, üle 300 natukene sissekirjutusega. Selles suvel on inimesi palju ja meil siin jutt käibki sellest, kuidas siis aastaringi need üritused toimuvad. Suvel on muidugi need üritused väga rahvarohked, talvel on rohkem siin tubane tegevus ja see seltsielu nagu tagasihoidlikum, aga noh, omad inimesed. Ja veel siis on tegemist Torgu kuningriigiga. See on pikk lugu, miks ta just kuningriik on, aga Torgu kuningriigil jah, on 93. aastast, kui ta veel Eesti Vabariigi osa ei olnud, sai asutatud oma raha ka. See raha on algselt võetud ekvivalendina 0,5 liitrit Viru valget selle maksumuse aluseks ja noh, praeguseks on, kui ta asutamisel oli kuskil 25 krooni ringi, praeguseks on see tõusnud juba peaaegu 7 euroni. Ja Laadla külakeskuses olev kauplus on siis praegu küll ainukene pood, kus sellega arveldatakse, aga jah, et on võimalik sellega arveldada ka, aga enamasti hoitakse teda suveniiriks ja innatud on just esimesed 93. aasta rahad on innatud numismaatikute hulgas üle maailma, käebusriikide rahade kogujate hulgas, aga jah, viimane välja annan eelmisest aastast, millal oli 20. juubel meil. Mina olen Kaunispea sadamas ja ma olen tulnud Vormsilt ja minu nimi on Meeme Risson ja Vormsil ma juhin kohaliku omavalitsust ja siia me tulime vaatama, kuidas siis teise mere ääres elatakse ja tegelikult sama mere, aga teise külje peal. Ja kuigi me sattusime siia päris juhuslikult, tahtsime nagu mitte, meist tahtsime osaleda ühes teises töögrupis, kus oli saunamõnude niisugune osatähtsus selles töögruppi koosolekul küllalt suur, siis meie õnneks ja vastu tulles siis külastajate tungivale soovile otsustasid kohapealselt korraldajalt üritada siis saunaani, millesse me pärast lähme ja kus meie ideed hakkavad ilmselt arenema või kerkima, siia maani veel neid väga suuri ei ole. Peal niisuguseid üleüldisi maailmarevolutsioonilisi, kus me püüame lahendada looduskaitsealuseid teemasid riigi omavalitsuse ja vahel ja et kuidas see värk käis, et kuidas kohalikud elanikud saaksid koha peal elada ja olla, et kohalik küla ei oleks ainult suvevõõrastele, vaid oleks elamiskõlblik piirkond ja tegutsemiskoht inimestele, kes sinna on tulnud ja mingil põhjusel jäänud sinna pikemaks ajaks. No nii, et mere ääres saaks rahulikult kala püüda, et inimestel oleks võimalus minna merele, et neil oleks õigus püüda kala enda rannas, mitte kuskil mujal osta seda. Et saaks paadiga sõita ja et saaks rahulikult võtta kõiki tuttavaid turiste ja kõiki inimesi nii Eestimaalt kui üle maailma vastu ja mõlemepoolne rõõm oleks olemas,
et ei tekitaks koha peal liiga suurt stressi ja naeratavaid nägusid oleks aastaringselt, mitte ainult suvel. August kasvan liha hästi pehme. Niin kuin päris. Paneme äkki niin kuin päris. Ma võin sulle teha seda kaabreli. Pehme siis, kui liha kõrmikullest ära kuulet. Kes tahab kasteid siis selle peal? Siin on... Ootin arras soovulata. Ootin arras soovulata. Muusikas peab olema. Ega ma ei arvanud, et sa seda mulle ütled. Selline kenameene ja teised meened on meil seal ääre peal, et Energma pilt on teile kindlasti kõigile teada näha. Siis on Saare maavalitsuse oma, siis on presidendi oma ja siis see sama, mis on kaardiga koos, on see kodukandi oma. Et me siuksed väikest viisi tegutsenud oma kindiga, et natuke on neid autasusid ikka tulnud. Aga ma arvan, et siis on õige hetk üle anda ka siis Eesti külaliikumise kodukandi poolt. Et täna me käesla külarahvast siis kõiki, kes täna meie jaoks selle ideeretke siin vastu võtsid. Siin on selline kodukandi aukiri teile selle eest. Ja ma usun, et kõigil Pärnumaa ja üle Eesti teistest küladest pärit inimestel oli, mida siin täna näha ja õppida. Ja eks siis paneme oma ideed ka kirja, mida siis me kodus, kuidas me seda, mis me siin täna kuulsime, kodus praktikasse panna. Aga lisaks veel on teile ka siin kutse siis tänasele maapäevale kõigile, et ei unusta, et teid oodatakse ka mitte ainult siin, vaid ka Mändialal ja tänast programmide ilmselt olete kursis. Nii et lubage mul need praegu siin üle anda. Öelda aitäh siis kõige. Aitäh. Aitäh teile. Ja järgmise korrani ma saan aru, et lepiti kokku juba järgmised tagasi tulemised siia. Ma annan ka väikse meene, aga ma ei tee lahti, et siis on. Ma teen siis lahti. Joo. Et kuidas see lamba küpsetamine, liha küpsetamine nii hästi käes on, et äkki siis ongi nii, et on mõttekas teha selline külalõuna, et vanasti olid rehepeksupäevad ja sitaveotalgud ja tehti talgutööd teisiti. No kui tänasel päeval ei ole ühtigi tasuvat tegevust ja toitvat tegevust enam alles jäänud, et kõige toitvam tegevus on söömine, no siis äkki ongi nii, et kas siis igal nädalal või iga kahe nädala tagant või kuus korra siis üks loomakasvataja siis annab oma looma, küpsetatakse kogu külale, tullakse muude toitudega ja siis saab nagu külakoosolekud ka lahendatud kohe. Ja et, aga kui on vähem rahvast parasegu kodus, siis kui teise lamba saab maha müüa, et siis hakkab see turustamise pool ka tööl. Et nagu ma aru sain, olete te seda siin praktiseerinud, et on võimalik ka seda liha müüa siis siin turistidele või ükspoha kellele. Ma võiks maile maha mulle. Oma küla vaneme võiks maha. Need on indamatud asjad, ilmselt me ei suuda, seda inda meie ei oska pakkuda, seda te teate ise. Aga ma saan aru, et selles külas on väga palju andekaid inimesi või et te kasutategi seda, mis teil on. Kellel on Kreeka pähklipuu ja kellel on ilus aed ja täna nägime siin kuuse kujundamise kunsti, millega te täielikult ära petsite meid. Me mõtlesime, et mine tea, mis ilu puu on, mida niimoodi pügada saab. Ja kõik see, kui me esimene juba siia tulime pikki seda alleed, siis kui see püstkoda ja tuli ootas, siis see oli kõik parasjagu nii müstiline ja muidugi see, mis siin toimunud on väga tore. Ja kõige kaugem on meil Brasiiliast inimene siia kirjutanud, nii et olid kodukandi inimesed, et väike mälestusmärk siia meile ka,
kirja teil maha ja pange juurde oma nimi ja kust kandist te olete? Tänak on Endel, siin löönud. Mine sinna! Noored naised tahavad siin näha! Ei. Mine, mine, mine! Endel. Õlle meister on äkki seal! Äkki nad lasevad katsudagi, nii et... Jah. Nad sugavad sul kubetki vähemalt. Mine, mine! Endel kõige on. Ei, Valdek on siis etskonnast netestust kõige vanem. See õlu kohe tead on mõnus võtta, see kohe ühendab. No kohe võtta palju. Teine jutt tuleb. Täpselt, kurati. Võtame ka Saarema kurati õlut ikka. Ja kus sa mõtlega see õlu ei ole üldse kehv, see on väga hea õlu. Tänu Endele. Ei ole see nii. Teda ei ole see, mis ma tahan. Aive oli külavanem. Endel on lihaküpsetaja, Eeri ka lihaküpsetaja. Valdek, kus sa oled? Vaata, milline tort. Just. See on Maive tehtud või? Ei ole, ei ole. Ma mõtlesin, on... Ei ole. Aa, tellik. Ma mõtlesin ka, et no ja, ige peeneks. Ja on üle, et Helina tordid saad kaudu. Tänaga mõlemad. Maive, kus sa läksid siis? Jäid hiljaks, kullake. Ei tea, kas me olime ka piisavad. Sama asjaga. Maive on siin. Meelsed on sellest võetud. Maive on tegelikult selle asja organisaator. Need on võetud sellesse rõõmsa meelsed, et tegelikult on kodukandi inimesed kõik rõõmsa meelsed optimistlikud. Sadaku vihmu või pust nugenemad teevad oma tegemised ära. Alati. Ja kui maapäev on, siis ei ole ju seal kuskil nutu ega haledate nägu ega häält, vaid ikka on alati seda rõõmu. Aga kuidas teile? Väga hästi, meil oli väga vinge töögrupp. Teil oli, jah. Kohe ette laulda. Ja me tahaks laulda ka veel. Jaa, te mingi pange üles ja laulge. Meie idee retk oli Kõljala külla ja teema oli meil ettevõtlik küla ja meie otsustasime oma retke panna laulu sisse. Käisime Kõljala külassa, käisime Kõljala külassa. Meid seal võeti rõõmsast vastu, meid seal võeti rõõmsast vastu. Räägiti imelugu siida, räägiti imelugu siida. Kuulasime suud ammuliida, kuulasime suud ammuliida. Saime mõtteid mõnusiida, saime mõtteid mõnusiida. Ladusime lõkke üles siida, ladusime lõkke üles siida. Soovime külale jõudu jaksu. Soovime külale jõudu jaksu. Raha kotti hästi paksu, raha kotti hästi paksu. Kui saab raskeid raha siida, kui saab raskeid raha siida. Küll siis tuleb tegu siida, küll siis tuleb tegu siida. Palun külastage meie elavat raamatukogu, meil on põnevad inimesed, põnevad raamatud, põnevad teemad. Tulge, lugege! Ei, mitte see Anneli. Raamat Anneli. Raamat Anneli. Elista talle Kristel. Oota, kus sa läksid nüüd? Ma elistan Annelina. Kuna tahtsid siin võtta? Näed, siia. Näed, Kristel on siin. Näed, Mikku peale kaua. Ja miks arve sa? Ja üks moment, kas Anneli leidsime üles? Ei leidnud Annelit üles. Elistan Anneli. Jaa. Õnne. Ma panen siia. Raamatu nimi on siis... Mis on, kui põhin värk teile on? Tead sa, sa võid külas seda ka katsetada. See on täitsa lõbus selline. Lõbus? Muidugi. See on tõsine asi. Said aega tulla ja? Jah, ikka. Rõõm näha. Jälle jalul peale eilse. Romeo, laena Antsu endale. Kodu või? Kaksid minutit. Elav raamat. Kodus ma ei ole suuremasi töömes. Ta on õnnelik talupaeg. Selliseid on terve külatäis. Oleme valmis kuulema. Aga nüüd te peate vaatama, kus me... Kus me lugema hakkame. Lähme siin alla kuskile. Kas me siin? Kuidas kogukond metsa saab majandada? Et ei pea olema ainult eraomanikud, kuigi ta on erametsa konsulent on ta muide. Kuski ta on seal? Adria ja Viik seal, see naiste rahvas. Valgamaa on üks tublimaid. Aga sa laenutad seda, siis ma tulen... Ei, mina ei saa laenutada. See on juba ammu välja laenutada, aga ta on igat pidi tubli. Kiida teda Raplamaa. Raplamaal ei ole vaja kiita. Kas nad tunnevad siin seal? Raplamaa teab.
Milles see raamat räägib? See räägib loodusest, ma saan aru. Ei, ta räägib igasugust sõnadest ja nende põnevatest kõrvaltähendustest. See on see, millega ma seda külaliikumist olen niimoodi algatanud ja juhtinud. Ja tegelikult on sul või oleme? Üks. Suuremad allika alad on no, muidugi see pandipere, ja, see mille on. Servale juba teie ka juba otsapidi tegelikult jääte. Me oleme karsti. Teine on siis Võru kõrgendik, kus siis igal poolt pressib välja. Ja siis on see Sakala nõlvad, kus ja, need, ja. Need on näiteks langeallikad, koopaallikad. Mm-hmm. Et nendel aladel on. Ja need on siin siis nüüd rohelised allikad, kuna ma Regio käest tellisin kaardi, sest need rohelised on, mis Regiol veel olemas on. See tähendab mm-hmm. seda, et allikad on praktiliselt uurimata, et neid ei ole. Kõige rohkem on uuritud pandivered, sest seal on nagu see kogu aeg see kaevanduste probleem olnud, ja. See mm-hmm. fosforiidi alad. Ja no fosforiidi sõjast on siin sees ka pilt see, kuidas me seal marssisime seal esimese mai ajal nende plakatitega. Mm-hmm. Aga see on nüüd ühesõnaga, see pandivere on nagu käst. Et kui sul kellegi vastu huvi on, et siis sa võid küsida, et ma saan ka öelda, et mis keelde enam on tagasi jõuab. Siin ruumis või? Ei, nad saate siin ringi jalutada endale täpselt sobiva koha leida, kus te soovite raamatuga. See on see märk, millega teatrisse saab. Kas ma võin see on, et siia saab registreerida enda meis? No siis peab märk ära võtta igaks juhuks. See siis ei ole teiskogu tulemine. See on aru, see püsib sünni ka. See on näiteks Harjul on kaks, on ja see peab kumbagi taha nime panema. Oi, kui valusasti ma vist tegin. See on just see Karula Lüllemäe, kus hakkab see mägismaa pihta. See on piirkond, kus võrreldes Pärnuga me ei saa kartult panna, sest kartul ei püsi vaos. Ja kui teisest küljest võtta, siis eks see ongi omapära. Aga seal saab elada ja olla õnnelik. Nii et... Nagu ma aru saan, kasvatate lihaveiseid, jahindus, ja. Sellised asjad. Et alustasin nagu turismiga kunagi, et kui tagasi tulla, miks üldse maal elada, siis see on ikka siis sisetunne. Ju. No, me ju tunnetame seda, kas sa tahad linnas seal trammidega sõita ja liftidega oma kodu käia või sa tahad olla maal vaikuses ja eks minagi avastasin suurt Venemaad ja tundsin ka, et tahan maal elada. Ja sealt tuligi see soov, et ka sooviga kaasa tulid katsumused. Ütleme mitukend aastat möödas, 30 aastat ja võib küll öelda, et kõik need aastad on nagu ütleme üle kivide kändud, aga nad on ühe eesmärgi nimel ikkagi jääda maale ja tunda sellest elamisest rõõmu. Nii et valikud on alati see, et kui sa leiadki endale südame lähedase maakodu või on ta sul juba sünnikodu, minul oli sünnikodu, ära minna ei taha, siis sa peadki hakkama meeldivat tegevust, ehk sissetulekud mõtlema. Et, no, ma olen ka nende aastatega mõelnud, et eks me algul ei panegi seda tähele, et kui meil on nagu ütleme tare olemas soe, ja jõuame seda sooja soida, riie ka on ja toit ka on, et see on juba 60% vajadustest olemas. Et iga inimene alati paneb tähele seda, mis tal on puudu, minu arvamus. Ja inimene ei pane tähele seda, mis tal juba on. Ta peab seda loomulikuks, ta peab seda nagu iseenesest nagu aru saada. Et põhiasjad on olemas. Et mina olen ka nagu aastatega ikka targemaks saanud ja mõelnud midagi uut ja huvitavamat välja. Ja... Vanad spenskarid, vanamehega kahekesi ja ütlevad ka, mis sul viga, sa elad Iiumaal, mõtle, mis sul viga on. See ei ole nii sama lihtne, ma võin seal elada, aga ma pean seal ka toimetama, et ära elada. On ju nii? Täpselt. Ja seda kodukandi vedamisega on ka niisugune värk see, et ega sa ikka ei vea teda küll, kui sul senti taskus ei ole, et sa võtad kätte ja sõidad teise Hiiuma otsa oma raha eest, eks ole. Sul peab olema ka mingisugune senti ikkagi taskus, et sa saad oma see lubada. Tähendab, sest kodukandid on ju ilma rahata, oleme ausad. On. Ja selle kohta öeldakse, et külavanem peab olema rikas. Jaa. Et näiteks sõita siia või enne, kui sa ütlesid eelnevalt, eks ole, et sul peab olema midagi taskus. Absoluutselt. Sa ei tee mitte midagi, kui su taskus midagi ei ole. Nii et ühesõnaga, nii nagu ettevõtja ei saa olla tühja taskuga, nii ei saa ka see kodukandi eest veda ei olla tühja taskuga. See on jumala suladasi. Aga igates mina soovitaksin igal juhul, ütleme, see nagu meil Märjamal külavanemate ühendus on, et selle peale ümarlaua peale täitsa mõelda. Ei, nagu... selle me teeme jumal ära. Ja, me teeme ja me võiks isegi ka täitsa siis ka kohale tulla. Aga tulge kohale ja, siis. Et kui on 7. Selline... september on Hiiuma külade päev. Mm-hmm. Tule ja räägi, kuidas need asjad käisid. Pane omale kirja. See on ikkagi meie katuseorganisatsioon. Nagu, ja te teate, teil on kogemus ja kõike puha ja vaata, mis see asjast saab. 7. september Emmaste vallas on Hiiuma külade päev. 1934 oli nüüd see esimese Eesti Vabariigi viimane rahvaloendus ja 2011 nüüd alles äsjane, eks ole.
Ja vaat nende andmete põhjal me just nüüd seda asja praegu teeme ja võrdleme ja ma olen ka nüüd tänu sellele see kevad on hästi palju sellest teemast seise mõelnud palju ka praeguse aja nende küsimust üle just nii et siis tuli iga kohe see küsimus selle et kuhu minnaks et me teeme siuksed meil on sellised koondportreed ühiskonna liikmetest meil on 8 portreed meil on põllumees kaitseväelane laps eakas inimene ja mõned veel niimoodi ja siis meil on selline koondportreed, kui palju neid oli ühiskonnas siis ja tänapäeval, mis on nende sellised eri liigid või kus nad elavad ja sellisest asjast nagu räägime ja siis meil oli teemaks või võõrtööline, tänapäeva puhul selge, eks ole, et Eestist minnakse ju võimalikult igal poole mujale nüüd ja selle võrdlus 1930. aastatest oli Poola põllumöös Eestis. Poolast käisid talusulased siin, neid oli kokku, kui me võtame kokku neid piiriületusi, ligi 10 000 üks 4 aasta jooksul, 1930. aasta lõpus. Et päris märkimisväärne arv, nii et siis jälle omamoodi selline nüanss, kus mõttes nagu peegelpilt, eks ole, et siis tuldi praegu minnaks, aga midagi nagu, seda asjad on niimoodi, eks, et ja meie ülesannes ongi nagu seda näidata ja... Aga põhimõtteliselt teatud määral muidugi sellist arvu, mis nüüd väljaränne on samat palju tagasi ei tule, aga neid ikka liigub, sest teatud erialasid on meil vaja, keda meil omal pole võtta. Ma olen nüüd omavalitsusega seotud olnud 95. aastat juba, et peale ülikooli sai tulnud siia kutsuti ja olin algust üle abivallavanemana ja pärast 96. aastat peale valimisi vallavanemaks ja Ja sellest ajast saadik nagu selle teemaga tegelenud vahepeal olin ka regioonide komitee liige siin 6 aastat, aga kahjuks kui sa maavanemas hakkad, siis oma mandaat nagu lõpeb, et muidu me oleme kuidagi ettepaneku, et kui sa lähed maavanemas, mandaat võiks nagu peatuda, aga kahjuks seda Riigikogu ei taha teha seda muudatuse saada. No see selleks. Ja kui ma olen seda arengut siin nagu jälginud vaatan, siis ma, kui me läheme tagasi 95. aastasse sellest aeg, siis oli nagu selline tunne, et seda Eesti asja ajada ja Eesti elu üles ehitada oli see optimism oli nagu teine. Ja ma usun, et me oleme küllalt käs sellega hakkama saanud siin nende aastate jooksul. Ma mäletan, kui me esimest arengukava tegime, esimest planeeringut üldse, mis püüdsime siis nii demokraatlikult teha, kui vähegi annab, et see võttis oma 3 aastat aega. Ja kuidas inimesed kaasa lõid, et oma kodukandi, oma valla eest nagu seista ja ka mõelda kaas, et mida me siin nagu pikemas perspektiivis teha võiksime ja sellepärast oli see minust äärelt huvitav ja põnev aeg, aga kui mingi hetk sai nagu teatasid valmis, teatud asjad said selgeks vaieldud, maareform hakkas läbi saama, koolilastajad sai nagu korda tehtud, inimesed sai saavutus nagu stabiilsuse ja kui me hakkasime järsku muutma seda oma planeeringut või arengkava, siis on nüüd sellem arutelu. Aga me oleme juba teinud selle läbi, et hakata vaatama, mis on nagu Saaremaal võiksime tervikuna teha juba, et see piir jäi nagu kitsaks juba. Ja siis me tähes peale me oleme arutanud, et tegelikult et oma vald on küll armas ja mulle tegelikult väiksevald lõudselt meeldivad. Mul on nende fännele vaeg olnud, aga kui me tahame nagu asja ajada suuremalt ja vaadata kaugemale, et siis nagu omast jõust jääb juba väheseks. Ma mäletan, kui me 99 aastal panime kokku volikogu, siis meil oli juba teada, kes komisjoni esimest hakkavad, inimesed olid aktiivselt kaasa. Ja tõesti see 99 kuni 2003 see volikogu oli väga tegus. Me tegime väga palju asju ära siin oma valla jaoks ja ma usun, lõime ka Saaremaa asjades kaasa. Ja 2003 juba hakkas selline väike murenemine, kus isegi volikogu liikmed, need, kes, keda meie tahtsinu kaasa arvata, nad ei tahtnud tulla millegi pärast. Et kuule, teil on seal niikuinii asja korras juba, aga ega siis selles mõttes tühja kohta ei jää, niikuinii keegi tuleb sinna. Ja saime veel enam-vähem volikogu kokku, aga 2009 oli juba päris raske tegelikult. Aga ehitusprojekt kui selline on teil selles mõttes nagu ikkagi tehtud ja kehtib? Mida kaua kehtib? Ei, see, et seal on ikka, ta on tervik lahendatud. Et ega seal nüüd ei ole ta ainult katusele projekt ja niimoodi. Et ka tervik maja kõik konstruksioonid. Ja see tegi meile siis, ühesõnaga ka maja sisuliselt jääb samaks, aga ta tegi selles mõttes, et mis ümber ehitused tuleb teha, aga ma ei tea kaua see kehtib selle pärast, kui esimest korda selle
taotluse sinna regionaalarengute programmi tegi, siis see oli nõutav. Regionaalset investeeringute. Siis oli see nõutav, see on vallas kinnitatud. Aga kaua ta kehtib, seda ma ei tea. On Haimre rahvamaja, on Varbo rahva, mis on maa rahvamajad. Ja siis on kõige suurem Märjamaa valla rahvamaja, siis asub loomulikult Märjamaa Alevise. Et seal, kus siis on need kõige suuremad nagu üritused ja aga ütleme need maa rahvamaad seal on hästi palju käiv nagu maainimesed, nagu need maainimesed nagu jälle vallas või selles rahva alevise kui käia ei taha nagu. Ja Märjamaa vallal on kõige suurem üritus on aasta üritus on Märjamaa folk, võib-olla olete kuulnud sellest, mis on siis nädal aega 5 päeva tähendab. Kestab see. Ja see on nüüd iga aastane traditsioon augusti juuli, no seal on augusti esimesel nädalal. Jääb see laupäev ka pisse. Külamajades siis asjatavad palgalised? Ei, täiesti oma osa, täiesti. Ja, et meil on seal sulu külamaja, kus saab täiesti ise hakkama, majandab ise ennast ära. Et ei ole palgaline inimene, täiesti vabas, et palgatada. Ja ka Märjamaa vald ei anna talle raha. No ei ole vaja, selles mõttes, et saab enda asjaga hakkama, tänu selle, et ta rendib nagu siis välja pinda. Visukses väliseesti ajakirjas nimega Põrp, visukses moodsad luuletused. Ja kui hiljem mul oli võimalus Toomas Hendrik Ilvest intervjueerida, kui presidenti juba, ja ma meenutasin talle seda aega, kuidas ta oli luuletaja, siis ta nagu eriti ei haakunud selle teemaga millegi pärast. Kas ta ei tahtnud mäleta või ta ei mäletanud või oli see tal nii nostalgiline, et ta üldse ei mõelnud. Aga siin meie teadsime seda kui niisugust, no muidugi aktiivset ka poliitika huilist inimest ja asjatundjat, aga just ka kui noort Eesti keeles luuletavad välis Eesti noormeest. Ja ta töötas selle ajal veel vist selles Raadiovaba Euroopas Münchenis. Nii et meil oli selline seltskond noori autoreid ja igasuguseid muid huvitavaid inimesi, kes siis me otsustasime sel 80. aastate lõpul olla nagu need esimesed, kes koondaks siis nagu välis Eesti nooremaid loojaid ja poliitika huvilisi ja kodueestlasi. Ja mitte ainult need ei pruukinud olla eestlased, vaid estofiilid. Meil oli seal soomlasi ja ungarlasi ja hollandlasi ja sakslasi, kes rääkisid eesti keelt ja kes nagu hakkasid huvi tundma Eesti vastu. Kõik nad olid tulnud Soome kaudu eesti keele juurde. Mina mõtlen kodukandi võrgustiku, no üldse, kas liidri või kodukandi võrgustiku sellepärast, et ükskõik kuhu on vaja minna, kus on vaja kogemusi, võtad ikka võrgustikuga ühendust, kuhu sa oskad siia nendesse külades minna. Sa võid ju sõita, sa võid kuras selles käia, aga mis sa tead sellest lamba küpsetamisest, eks ju? Ja täpselt, selles mõttes, et need on need inimesed just nimelt. Ja kus tuleb see energia? Absoluutselt, selles mõttes, et see ongi see, et sa tead, kelle poole pöörduda, kuhu pöörduda, kust abi saada, kust nõu küsida. Ja minu meelest see liidrivõrgustik tuligi kodukandi võrgustiku peale ja tegelikult see kooskõla on ju väga kena meil, eks ju? Üleliikumine täna lihtsalt nagu küsib seda, et kas nad teinedest nagu kuidagi on eristatavad, eks ju, et kui inimene räägib, et need pärl või midagi või mõni märksõna, et kas sealt on nagu kumb siis nagu rohkem välja tuleb, kas kuna liider nagu rahastab, aga küleliikumine annab idee või missiooni. Ongi selles, kus ma ennem küsisin just nimelt, et kas see pärl, kui kogukonna pärl kui selline, kas siis pigem seostub sellega nagu ministri mingi tegevus või valitsuse tegevus või on ikkagi nagu seal, või on ikkagi kuuldav, et see on nagu kodukondi poolt külaliikumise poolt tehtud, et see asi just oli minu küsimuse mõte. Just, et kumb see? Minu mulle, et see on kodukondi nagu teema. Et ikkagi seda paistis välja. Ja. Aga kas midagi on veel, mis hästi välja tuleb? Ja minule meeldivad need koolitused, et ma olen nendest osa võtnud ja need on inspireerinud küll. Kas oskad öelda selle koolituse näiteks ka seda, et mõne iseloomustus selle koolituse poolt inspireerivad? Seda inspireerivad ütlesin ja noh, otseselt ikkagi teadmisi ka andvad. Mina osalesin sellel arengukavade koolitamisel 3 inimesega meie külast ja me tegime selle arengukava küll sedasi, et ei jõudnud nii-öelda tema kinnitamiseni, aga me kasutame seda ikkagi.
Ja võin teile rääkida ühe tõesündinud loo sellega seoses. Meie enda külamajas, kui me oma külamaja ehitasime, Soometsa külamaja, siis mina ja meie seltsi esinaine, noh, mõlemad natuke suksed korpulentsemad on. Ja siis on niimoodi, et millest võib tekida tõeline külaerutus. Ja siis tuli suur ajakirjand, me tegime tollel aastal tegemiste mustikat, ostsime mustikaid kokku ja siis sellest tuli siis päevalehte artikkel, et Soometsa mustikamafia. Ja siis kuna see maja oli seal pooliks, me kõhutasime seal niimoodi akende peal ja siis ajakirjand pärast loeme ajakirjast. Kaks toredat naisterahvast, üks neist veidi üle 30 ja teine lapse ootel. Nii, ajakirjas, mustvalgel kirjas, meie kahekesi mõtleme, mõlemad. Esiteks, kumb on natukene üle 30, sest mina olin siis, mina olin vist tegelikult olin juba üle 30, kas 35 ja hiie vist oli ikka juba 40-ga. Ei, me olime noh, kuskil seal, kumbki ei olnud natukene, eks ju see. Ja teine muidugi oli see külaerutus, oli see, et kumb siis on nagu see titte ootel, et kuidas sa nüüd lähed koju, ütled mehele, ajakirjanik teab, aga ise ei tea, tema ütleb, pole osalend. Pole teinud. Pole teinud. Nii et võt selline, et sellest ma olen arjunud, ei ole midagi. Aga edu on märgata, mina oskan küll märgata siin edu. Ja. Lihtsalt on, lihtsalt niimoodi juhtub aegalt. Aga lähme tõsisema asja juurde ka. Tegelikult me küsime ka seda, et mis on külaliikumises täna kitsaskohad? Teed organisatsiooni ja kogu selle poole pealt, kas on midagi sellist märgata, mida võib öelda kodukantil, et punnitatega välja ei tule? Et see on selline organisatsiooni nagu sisene teema. Et kas on midagi sellist? Me ei tee siia mingisugust näidiskirjutust, me ootame tõesti kõige sellised ausamad, siiramad väljaütlemised, mis iganes, mida me saaksime pärast arutada, et millega meil on vaja tegeleda, täpselt. Sellepärast, et ma olen alati seda meelt, et tuleb kritiseerida nii palju kui vähegi võimalik. Selles mõttes, et sealt tuleb välja just nimelt kitsaskohad, siis pärast saab nüüd vaatata, millega on vaja tegeleda, kuhu on vaja suunata oma energiat. Muidu me tegeleme selle õnneotsas istumisega ja tegelikult õnnestame, saame oksa, mille me ise istume. Üks hetk ongi see puu mädane palt ära ja siis ta ei toimi, et meil ongi vaja vaadata meie nõrkused ja just nimelt fokuseerida neile, ehk siis mis tasandilt ja kuhu edasi liikuda. Võib-olla mina tunnen organisatsiooni liiga vähe, et siin öelda mingeid kitsaskohtasid, aga ma võin lihtsalt öelda nagu konkreetse näite, et millega ma nagu kokku putsin ja mis tunne see tekitas. Ja et seda võin öelda, aga ma ei saa öelda, et see on kitsaskoht, lihtsalt võib-olla ma ei ole kursis. Et siis Kaja võib-olla rohkem kursus ütled, et tegelikult on see kõik okei. Aga ongi see noh, külade nagu, noh, päris tõsine teema, mina olen oma rongi juttu ja oma Rail Balticu juttu. Et on see, et kui et, kõik kohalik omanikatusprogrammi liider, kohalikud inimesed, põllumajandus, töölised ja kõik panustavad nagu piirkonna arengusse ja see areng ja see piirkond toimib nagu väga hästi ja sinna tuleb inimesi, noori inimesi juurde elama ilma mingite muude projektide, et noh, et noh, propaganda, et tulge maal elama, et see koht on nagu arenev ja siis joonistabki keegi sealt nagu raudtee üle täpselt risti läbi Tallinnas kontoris kahe piirkonna vahelt. Ja meil on Pärnumaa sama teema, ma tean. Ja joonistab nagu selle läbi kuskilt ja siis see info on nagu meie laua peal ja siis ongi nagu, noh, külas kohe tekiski, ei ma ei tea, kas ma julgen nagu enam nagu seda nüüd ehitada ja seda teha ja niimoodi ja hakkab. Lugesin läbi ja vaatasin just nüüd seda, mis külli saatis mulle. Selles mõttes, et see on kindlasti koht, kus on kodukandil võimalus ja kust kodukand peab oma arvamuse välja ütlema. Pakki tuuakse koju, kui vaja on, eks ole, või tuuakse sulle kaubanduskeskusesse. Enamus käib linnas tööl meil. Teile smart postiga sinna, saab pakki jätte kohe, eks ole. Ja tegelikult teenus on nagu muutunud jälle, eks ole. Jah, loomulikult. See postiteenus on muutunud kaubandus. Kui ma tulen Tallinnast, tulen töölt, siis ma käin juba Tallinnas suures rimid selles ära. Ma ei lähe väikesesse maakauplusesse, sest see väike maakauplus, ta ei suuda mulle tagada värsket toitu. Tihti peale võib see toit seal vana olla, mille ma sealt kätte saan. Nii et see on täiesti kahe otsaga, aga samas selle pensioneril ei ole võimalik jälle kuskile mujale minna. Ma olen suutu nagu lahka elus hoida. Keeb lahka ikka veel ringi kaks korda nädala. Et isegi noh, mõni kohtigi toetan natuke. Noh, see on ka selline sotsiaalne teenus ka, et noh, ta peaks sinna jääma. Aga nüüd nõuda, et sul oleks jah, igas pool nagu postkontorid alles, noh, mille keegi nii kui vaja pole eritada. Meil muidugi on kasutatud maakonnas seda varianti, seda Eesti Postiga ja MTÜ-des seda varianti, aga see ka Eesti Postiga on suur firma, temaga on raske kokkulepet saavutada ja... Apteegid on muidugi kahju, et noh, seda ravimet ikka on vaja või... Et noh, poodidesse ei lasta meil ei sellist, noh,
esmatarbe ravimeid, noh, mida nii kui nii, noh, apteekis kõvata ka nii, et apteek oli seletus pikalt laiad, mis see on, eks ole, peavalu tableit. Jah, noh, pea apteekis ikkagi arst soovitab sulle midagi muud siis, et kui seda ei ole, soovib ta muud ja ta oskab sind juhendada, kuidas seda võtta, aga kui kaubanduskeskuses müüja seal... Kui reklaamid paratseta mool, eks ole, siis ma peaksin selle poes koost, eks ole, sest noh, see on reklaamid. Sillerdan suvi, lõputult pikk on päev, kauaks nõnda nüüd jälle jääb. Suvi, vallatu suvi, laotuses väikse naer, nüüd on rõmudeks antud aeg. Suvel pole kahju, ei kunagi, ei millestki, kõike jaga puhjaga. Nüüdik jäägu löö, kuid ehk jätkub vahes sellesti, talvel jõuab magada. Hei suvi, meeletu suvi, südames säde meid, lendab kuvalõgel tuhandeid. Suvi, selline suvi, oleks vast ole see, kui ta nii pea ei lõpeks veel. Suvel pole kahju, ei kunagi, ei millestki, kõike jaga puhjaga. Ühike küll löö, kui teht jätkub vahes sellesti, talvel jõuab magada. Suvi, südamest säde meid, lendab puvalgel tuhandeid. Suvi, selline suvi. Nii, see oli siis Peeter või? Jah. Kuidas nii siis? Nii. Kuidas seda see? Ma just küsin, kus on ütlesid, ei ole kedagi, et nii panna. Et ma olenem, kui hea on peale tagas saada. Tema sai hästi peale. Projekti nimi oli külavanemad muutuvas ajas. Ja kindlasti väga palju olete selle projekti kuulnud nende koolikultes osalemad. Ja selle projekti raames valmis Saaremaal on kõige rohkem külavanemaid. Seal on külavanemaid kui palju. 300 külavanemaid. Ja nemad kõik kaks lugu raamatusse anda. Harjumaal palju külavanemaid, nendest on kaks lugu. Ja Võrumaalt on kaks lugu, sellepärast, et Võrumaal on meil Vastseliina külade ühendus, kes on kodukandi liikumise liige. Ja miks arv, kui kodukandi maale tooja, siis temast on ka eraldi. Ja kokku 19 lugu. Ja Liis on siis Valgamaal, Venel, Saksamaal, Vandel, Pärnumaal. Meil on väga, väga pole hetk. Nüüd hiljad saad sina tulla siia, sellepärast, et esmakordselt Eesti külaliikumise ajaloo tuuakse ajaloo muuseumist välja märk külavanematele näitamiseks, mis valmis, nagu te näete, 1937. aastal. Ja mida on tehtud hiljad? Mitu eksemplarit? Üks tead olevat. Ainult üks eksemplar ja see on täna siin kohe meie ees. Ja autasude kollektsioon. Sinna kuuluvad siis kõik võimalikud aumärgid, teenetemärgid, ühtlasi ka kuuluvusmärgid, kes on antud näiteks
Noh, kõige lihtsamalt öeldes ka koolilõpu värgid, värgid, mis näitavad nii, et on kuulunud, mingi koolilõpetanud, igasuguste seltside liikme märgid, spordimärgid. Ühesõnaga, vajas laadus siis kõik, mida kinnitatakse nõelaga rinda ja vähem on ära see, mis kõikutatakse mingi keti või paalakatsega kaeva, ennast minu olevat. Eesti enda rinnamärki ja ordeneid läbi uuritud nende kohta siis sellised ajaloolised teosed kirjutatud siia maani olen suhteliselt vähe, liidud on paar raamatud ja üks esimese raamatud Eesti Vabariigi teenete märkide kohta, mis ilmus aastal 1998 ajaloolase Hannes Vatteri sules. Valge paberi, kas teil valged paberid on? Peale, väga tähemuslikka pealkirjaga, nii-öelda postmodernistlik maailm, kus me tänapäeval elame. See tolene maailm oli küllaltki veel traditsiooniline, konservatiivne võrreldes tänasega. Ja kui me seda märki vaatame, siis noh, mõningaid selliseid tähendused sellest, mõningaid viited sellele võime näha kas. Eduard Järv on tänapäeval küllaltki vähe tuntud nimi. Ma miski pärast arvan, et ka enamus siin nimiõppist ei ole selle nimega väga kursis. Ma tunnistan, ka ma ise ei olnud väga palju sellest kunstnikust teadnud. Enne konkreetselt nüüd selle märgiga tegelemist. Kari, sa vist viimasest slaidist ei näha, et ei ole võtnud selgelt seisukoha. Selge on see, et poliitilised jõud ei ole päris üksmeel. Ja kui te vaatasite seda põhjalõuna jaotust, siis Läti ja Leedu olid põhjas. Põhja jaotuses. Ja Eesti oli selle lõunariiki tulnud. Läti ja Leedu on teid muutusi, mida on teid näiteks Soome, näiteks Taani, näiteks Rootsi juba üsa tükka aega tagasi. Et peale vist selles mõttes, noh, vaevalt, et me nüüd neist ees oleme, et pigem ma arvan, et me oleme neist vähemalt pool ringi vaas. Aga tasakaalustamiseks on vaja ikkagi mingid mehanism, eks ole, et see ei ole nii, et sa ei saa väikest ja suurt väga palju tasakaalustada, et seal peab ikkagi mingi võrdväärsus enam läheb olema, et tulemused oleksid võrdvad. Ja üks, mis väga mind riigas, oli see, mis Karni näitas, mis oli õige loomulikult teatud ajaperioodil, et kuidas investeeringud, et kas teid tehakse läbi kohaliku võimu, läbi omavalitsuste, või tehakse läbi riigistruktuuride. Mis vaatame, mis Eestis täna toimub, on tõepoolest see, et näiteks gümnaasiumide näide on väga hea näide. Et Eestis on siis suund sellele, et pöördakse, et omavalitsused on väiksed, nõrgad, emad ei suuda gümnaasiumi jalgus korraldada. Toru võib olla palju kannatanud või vähe kannatanud, aga gümnaasiumhariduste iseseisvalt korraldada ei suuda. Sellest ka saame kõik aru. Aitäh sissejuhatuseks ja anname edasi maavanemale mikrofoni, et Kaido Kaasik, teie olete siin Saaremaal. Et kuidas te kujutate seda hästi lühidalt, olete seda ühte Saaremaalt siis ette? Jah, meil on viimane paari aastal, kui on päris elav arutelu, et kuidas Saaremaal edasi minna. Saaremaal on seda kas lihtne, et meil on kiir teada, kus on kiir. Meri on ümber ringi ja kõik, mis siia sisse mahub, on nagu meie ühine asi. Siin juba laine ütles, et kuhu ma võiks jääda eraldi, ma loomulikult võiks jääda eraldi. Usun, kui Saaremaal oleks piisavalt tugev ja piisavalt ühte, siis me suudaksime muu elga edata. Aga kõik need teenused ja kogu see elukorraldus, mis meil siin sõna toimib, et seda, nagu me ei saa elada neid protsessi, mis on toimunud. Kui me rääkisime 10 aastat tagasi väga elavalt valdad liitmine, siis me päris palju analüüsime, päris palju tegime küsitlusi ja uurisime ja ka toovõrd me jooksime ikkagi, et Saaremaal oleks kõige parem tulevikus ühe omavalitse ei tee, sest meil kõik teed viivad looma, meil on üks keskus ja siit saab parendada nii teenuseid ja see võime raha, mis meil on hetkel olemas, see on tegelikult väga killustunud, et teha ühiseid suuremad asja, meil juba täna ei ole piisavalt jõudu ja vahju on ka sellest, et väga paljud innovaatilised asjad lihtsalt lähevad meist mööda, sest me ei suuda kaasa lüüa protsessides ja kui me oleme arutanud, et kes võiks tänasel päeval maakonda esindada, siis on see küllab keeruline, sest vallad on väikesed ja omavalitsusliik, kes meil Saaremaal on ka löökki lennud.
ja maavanem on ka natuke kiivu kärgitud, kuigi ma usun, et kui tahta, siis võib maavad alati esindada. Nii et me oleme väga palju arutanud ja väga palju selle nimel tööd teinud ja seda me ei ole võtnud kergelt sugugi ja kiinud kõik ühe puuga lüüa. Ja lõpukordus me oleme ikkagi jõudnud järjeldada, et Saaremaal oleks selline hetke kõige parema rentiski ühe omavalist edasi. Võib-olla siis taustaks meie vallast, meie küladest, et meil on vaid 800 elanikku. Me asume küll Eesti kaamatu vaadata ülevalt alla, siis peab kõige lõpus. Meil ei hästi ole, nagu Saaremaal, et midagi väga kindlalt on vastas, aga suurt palju ei siiski, et oleme Läti piiri ääres. Valgamaakonnas, siin ühes saadil näitas, et Valgamaakond siis hiljem tekkinud maakond, et oleme vasavõrmi osa. Nii et lõputud kaugelt. Vastab on asjad, vastavad niimoodi, et sellest kõigest on väga pikalt kaua räägitud ja enam ei jõuagi kaasa rääkida, ei jõua väga kaasa mõelda. Meie kandis saamoodi on sellist ühinemise teemat Valga ümbruses arutatud, koostatud analüüs ja see edasine kava. Käisime koolis lõputult, üks komisjon oli teise otsega, aga sinna too asi siis ikkagi lõpuks jäi, et väga tugevad eestvedajad siiski ei olnud. Ja noh, meie sugune vald ei jõua seda protsessi juhtida, et minu elu on ka selline, et mul on vaja reaalselt asjadega iga päeva tegelda ja seda väga suurt asja me ei jõua ajatega. Aga niimoodi, et olen ammu öelda, et niimoodi edasi ei saa, et lõpuks siiski mingid muutused on täiesti mööda pääsmatud ja võib-olla see aeg on kõige seal praegu. Et meil siin külalikumise perel on nii suur, ühendab üle 5000 inimese terves Eestis, et asi meil siis see kätte võtta ei ole ja see kaart ära jõulistada. Kuid mõndeid mõtteid küll olen nagu ise mõelnud, et siin ma nüüd hetkel ütlen suhatuse või ühist seisukohta, vaid ise mõelnud. Et olete te täna mõelnud, et mis rollis täna on meie külavanemate, ma siin oli ka külavanematest juttu. Ja natukene vaadates Pärnu maakonda, et ei tõesti terve maakonna peal oli 24 külavanemat, kui tegelikult me olen öelda, et lisaks 24-le külade poolt valitud külavanemale on meil peaaegu 18 külavanemat veel, sest tänased omavalitsuste juhid pigem täidavad külavanemate ülesanded, sest need territooriumid on nii väikesed ja paralleelselt sellist inimestest seismist paralleelsüsteemi ei ole ju mõtet hoida. Ehk kui külainimesed pelgavad vahel meidi, et võib-olla see ühinemine kuidagi kahjustab nende elukvaliteet ja minna Vivi ütles, et see usalduse teema on siin korral nagu aktuaalne, siis mina pigem väidaksin, et külaliikumise seisukohast võib valdade liitmine olla vastupidiselt väga kasulik ja anda palju suurema rolli ja kellele meeldub sõnaga võim, palju suurema kaasarääkimise võim just küladele ja külavanematele ja ka külades tegutsevatele ühendustele, kellel siis teki võimalus kaasa rääkida, panustada ja tegelikult ka survestada neid otsused, mis siis sellised suuremates omavalitsustes võivad esile tekkida. Kas teie hääl tänases omavalitsuses kostab ja kas see on kuidagi enesest mõistetav, et teiega arvestatakse või peate pigem ise ka häält tegema? Tervist ja kõikult ma tänaksin Kristat. Tegelikult mu mõttel oligi natuke suuremat ainult valdkonnaga, et ma mõtlesin sama mõtte, mis sina. Ja need tulid välja ka eilisel koos käimisel siin külades, kus me istusime koos mitmete külavanematega. Ja kõige parem lause, mis sealt välja tuli, oli vastelina vallavanema suust öeldud. Igastas eilisel meie külaskäigul Leedri külla tuli seal välja selline lause, et külad ei pea olema seotud vallaga, vaid oma kohaga ja identiteediga. Ja neile peab olema võimaluse seda kaitsta. Ja tõesti, kui vallad lähevad suureks, siis kuidas seda teha, võib olla samamoodi kodukandi poolt välja tulnud võimalus, et arengukavasid juba alustatakse, see nende koostamist juba alustatakse
hoopis küladest, siis võtavad vallale külad arengukavadest asju ja siis need maakonnad võtavad ühesõnaga, et alt ülesse käib protsess, et ei läheks väikse külad kaduma, et nad saaks oma identiteeti säilitada. Ja eilises vestluses tuli veel välja, et on väga oluline koostöö, et just nimelt, et need lubadused võib-olla, mis nüüd antakse nende ühinemistel ja et need ei läheks kaduma, et neid pärast ka täidetakse. Aga võib-olla ikkagi ka, et meie suures vallas on praegu selline protsess käimas, nagu hakkab läbima Rail Baltic trass. Ja see on tõesti selline tähtis küsimus, mida meil on tugev identiteet, me tahame oma küla kaitsta ja me ei usalda seda isegi valla kätte üksinda, vaid teeme vallaga koostööd, et see protsess õnnestuks, et siiski saaks külad kaitstud ja raute ilusti küladest mööda juhitud. Nii, aga teil on nüüd hea võimalus esitada panelistidele küsimusi. Kuna mikrofon on just teie käes, et kas külavanemal on küsimusi ministrile näiteks. Tahaks küsida. Härra ministri jutust tuli välja, et ongi, et kui me ise enda koostööd ei tööd, siis tehakse see ära jõuga. Aga kui te seda jõuga tööte, siis tegelikult see ongi nagu pigem ka sooviavaldus, et siis me siiski soovime külavanematega ka kaasa rääkida. Ei, mina pidasin midagi muud silmas, et tegelikult selle, kui me räägime haldusuuendusest või haldusreformi jõuga tegemisest, siis ja seda ei ole ju jõuga tehtud, eks ole, et see sama, mis ma siin ütlesin, et Karin liigitas põhja- ja lõunamaad, eks Eesti sinna lõuna poole, et see tegelikult tuleneb sellest, et Eestis ei ole midagi jõuga tehtud. Teised on teinud ja siin ei ole tehtud, et selles mõttes mulle tundub, et pigem hakkab muutuma probleemiks see, mida Monika siin kirjeldas, et arutati ja väsimus peale tulevad, tuleb kaua ja arutati, et tehke ka midagi. Ausalt öeldes ma olen nüüd päris tükka aega olnud selles ametis ja umbes 5,5 aastat. Ja kui ma algus ütlesin, et tuleb ikka haldusreform ära teha, et midagi üle ei jää, siis ma sain liialda sellest, et seda teha tahan. Aga täna ma saan järjest rohkem liialda sellest, et seda teid ei ole. Paraku nii on, et tegelikult mingi inimeste valmidus hakkab olema. Nüüd, mis puudutab seda kaasarääkimist, et see on õige märkus. Ma olen küll tänu kodukandi korraldusele. Mul on antud võimalus kõikide maakondade külaseltside inimestele rääkida sellest uuendusest. Et siin ka mitmed inimesi näen, kes osalesid nendel üritustel. Tõesti ma käisin igal pool läbi, kus need koolitused käisid. Olleb see volikogu, et siis on kindel, et jõuab see külade, kõik mõtted jõuavad ikkagi valda. Et volikogu olekski külavanemate delegeeritud esindus? No, väga huvitavalt, aga jah. Mina tuleb siin vanu, kus on unustanud ennast oma ametisse, et peab olla 10 aasta ja üle taibana, kellet vist on nagu aeg täis, aga ma pean teiga nõustama, et see töö on natukene suurem kui külavanema töö. Päris nii hästi mulle lähe, et keegi ei käi. Kui vähe käib inimesi, siis ma olen külades. Et see suhtlus kindlasti on olemas. Kui mikrofonile anti, siis ma kasutan võimalust ja küsin ühe küsimus, et ajakirjandusest olen jälginud, et palju tuuakse näite, et väga headest, edukatest, ühinemistest ja et me saaksime selle asja nii lahendatud, et igal lapsel jääb võimalus minna oma kohtkooli, teha koostööd kooliga, käia raamatukogus, käia sõita rattega külatänaval ja tutvuda lõõmama kohalikust elust ja mitte nii kõrd tõesti palju sõltuda vallakeskkonnast. Minu sõnum on teile on natuke analoogiline, et siin eeskõnelejaga laulma ei hakka, aga tahan seda öelda, et need on päris õiged sõnad, et vastutuse selle kohta, mis toimub oma kodukohas, saab võtta ainult need inimesed, kes seal ise elavad. Jah, ma arvan täpselt seda sama, et see praegune mehanism, mille me oleme üles ehitanud, et kuidas see
kuidas see uus pilt peaks tekima, see uus korraldus. Et on tõesti, see on, on üles ehitatud nii, et see on küsimus maakonnaga. Küsimus nendele inimestele, kes seal piirkonnas elavad. Ja tõesti kinnitan ka omalt poolt, et ja sulle vist ka, et sulle on valmis tulema, mina olen valmis tulema, maavanemad on valmis tulema, kui te kohata korraldate neid arutelusid ja tahate oma sõnumeid kogelat paika saada, kas teie tahate seda piirkondliku korraldust edaspidi näha vähe suuremana, vähe väiksemana, kuhu poole, millise keskuse poole, et kutsume koos, hakkame läbi koos. Nii, Tartuma kohalikud pärlid, Peipsi pisarad. Emajõe veerest kivikesed. Mis meil siis veel on siin? Muidu kunda ja karda ka. Just. Mullast võetud. Mullast oled sa võetud ja mullast saad. Just. Ja meil on täna äri väga hästi läinud. Et siin on tegemist siis sellise kotti pakitud õunamahlaga. Kraan on siin küljes, et ta on selline mugav pakend. Käib niimoodi kinni, siit siis külje pealt saab selle kraani välja võtta ja mugav külmkappi panna ja niimoodi pikemat aega kasutada. Ja see on lambarihaga, see on vürtsine. Ja idee on tulnud siis, kui te vaatate, poes müüakse päris palju, nagu ütleme, veinitooteid on siia maani olnud nendes pakendites ja siis niimoodi ütleme, internetis surfates õnnestus leida siis ka ütleme, mahlatoodetele selline pakend, et mujal maailmas see on päris populaarne tegelikult. See on selline koht nagu Uduvere Alev ja siin on nüüd siis kõik pandud mängu peale, kõik kohad, mis seal on ja siis kõik tegevused, mis seal tehakse, kõik on ühte mängu sisse pandud ja mängul on kaasas natukene Uduvere ajalugu ja mänguõpetus. Ma ei eraldanud neid. Ma lihtsalt tahangi seda kogemust, et ja. Ma olen ka katsetanud, aga ja. Ma ei osanud nende see. Aga nad jäävad ikkagi sinna põhja kõige põhja, nagu jäävad ja. Ikkagi need seemne. Aga siis peaks selle materjali vist kõik ära kuivatama ja siis kuidagi jube teda võõruma. Jube raske on teda eraldi ikkagi saada. Just, et see peab ikka suurem tootmine olema, et ja. See tasub teha. Ja. No ma tegin ka mingi 5 kilo marju, ütleme korraga, siis ja. Nad jäid sinna kõige lõpust tuli üksuge biotäis. Meister on siin, las räägib ise. Mina olen meister siin kihelkonnalt Paul Tov. See looming on kõik minu tehtud siin laua peal. On originaalne, kõik on oma välja mõeldud. Enamus asju on igapäevased praktilised esemed, mis kodus majapidamis vaja lähevad. Siis on ka huumorit selle jaoks, et oleks kogu aeg hea tuju. Nii köögitöödel kui kodus majapidamistöödel. Ja materjaliks on mul siin väärispuidu, stõunapu, kreegipuu, pihlakas ehete tegemiseks, siis katakas teatud esemete valmistamiseks ja siis on veel paju, mis on hea kuuma ja niiskuse kindel. And I found it here in the... I'm sorry, and I'm wondering... Mis on nimi? Ei tea seal nime. Ma ei tea ametliku. Yeah, you can eat it. Kas ta on kontmari või linnumari või igas kutsukud tagasid? Jah, no siis vaid ka krippad. Mul on linnas saate sahter. Ah, okei. Kui ikka krippadame jääb, siis ma olen tagasi tulle. Okei. Et kui ma õusel magada ei saa. Ta on nii ilus, et saab rõhemada võtke värna. Ma ei tea ka, ma pole proovinud, kui matsjad tuli. Ja see ongi hea, nõnda ükski hea.
meid seal võeti rõõmsast vastu. Räägiti me lugu siida, räägiti me lugu siida. Kuulasime suudammulida, kuulasime suudammulida. Saime mõtteid mõnusida, saime mõtteid mõnusida. Ladusime lõkke üles siida, ladusime lõkke üles siida. Soovime külale jõudu jaksu, soovime külale jõudu jaksu. Raha kotti hästi paksu, raha kotti hästi paksu. Kui saab raskeid raha siida, kui saab raskeid raha siida. Küll siis tuleb tegu siida, küll siis tuleb tegu siida. Tere veel kord minu poolt, kuigi ma olen püüdnud teid kogu aeg tõretada, kui siin platsi peal olen saanud käia. Ma ei tee, nii nagu avapäeval Valdise kõnest, ei tee sõnasõnalist tõlget, aga ei ütle täna ka seda lauset, et ta tervitas teid. Sest minu ülesanne on tõepoolest anda natukene tagasisidet ja ülevaadet sellest, mis siis selles maapäeva rahvusvahelises programmis juhtus. Osad asjad jätame muidugi saladuseks, aga Bert, kes esindas siis siin laval täna nii meie välisdelegatsiooni kui ka Eesti 10. maapäeva raames toimunud kahe Euroopa võrgustiku lühendnimedega ERA ja ERKA ehk Euroopa regionaalse arengu koostevõrgustiku nende ühist koosolekut, mille tulemusena tegelikult sündis uus organisatsioon, nii et see oli üsna ajalooline hetk nende ajaloos ja tegemistes ehk kaks võrgustiku moodustasid siin samas meiega koos olles ühe, mitte uue, aga samade liikmetega organisatsiooni. Pamin jem bain doran, snakor chromi an joloch. Hunomi na glauntan, snapiaun tichan a panjago. Beshinnen shalog evin, fin gimor gerna schlefchen. Nur fiog a grian a geri, sa fiog na fea wangani. Eelmise maapäeva traditsioon on ma näenud juba jõudnud sellele maapäevale, et delegatsiooni juba kummardasid teie ees, et oleme head ja tõuseme korraks püsti ja kummardame oma delegatsiooni juhtidele, kes tõid teid siia maapäevale. 1, 2, 3 ja kummardus sügavale. 1, 2, 3 nii ja üks kord veel. 1, 2, 3 aitäh! Et kus peatus tuleb ja milliseks ta kujuneb, on jällegi meie kõigi teha. Ja maapäeva õnnestumine oli ja on meie endi kätes. Palun, kui te lähete koju, 2 aastat on aega jõudu koguda, ideid koguda, retsepte välja mõelda ja järgmine kord. 2 aasta pärast saame kokku, varsti saate teada. Maapäeval osavõtjad ongi need 3 toredat päeva mööda saanud. Tahaks ka omal poolt tänada kõigepealt kodukonti, nii suurt kui meie oma armas Saaremaa kodukonti, et nad selle päeval ette võtsid ja meid usaldasid selle eest. Ja ma usun seda, et need väärtused, mida kodukont on läbi aastate kannud, et need on hakkanud esimese vilju kandma. Nüüd on aeg viljalt küpseks lasta ja siis on võibolla 20 aasta pärast saame lõigata midagi head. Nii et tööd on meil palju teed ees
Ja ma arvan, kui te ka Saaremaal ringi käisite, saite juurde uusi ideid ja mõtteid. Külalised on saarlastele ka sellepärast teada, et siis leiad ise ka aega ringi vaadata, mis meil toimub. Et tavaliselt seda aega igapäevast suurt ei leia. Aga nüüd asja juurde. Et kahe aasta pärast toimuvad siis jälle maapäeva, nagu ma olen aru saanud. Ja me pikalt pidasime plaani, et kellele me selle nüüd usaldame ja leidsime, et see võiks olla see kord keset Eestit peaaegu. Südames. Et palume siia Järvamaa esindajad. Esindusele annaksime üle Saarema Kärbse möötja. Et nad möödaksid neid igasuguseid putukaid ja sitikaid ja kui nad need on ära möötnud, siis ilmselt on nad ka võibolla otsa saanud ja siis seda labidat saab kasutada ka panni peal, et liha tuleb omast käest. Saarema viina reklaamide näete televiisoris küll, aga siin pudeli sees on meie soovid, et kui te lähete praamile, siis visake ta vette ja vaatame, kas kahe aasta pärast need soovid jõuavad teieni Järvamaa. Aitäh! Ammu ilma hakkasime, ammu ilma sõitema ja sõudemaie, sõitema ja sõudemaie. Üle mere materdama, üle mere materdama, üle lombi loperdama, üle lombi loperdama. Et saaks siia Saaremaale, et saaks siia Saaremaale, võõra rahva valdadesse, võõra rahva valdadesse. Kes on korra kokku tulnud, kes on korra kokku tulnud, teise sära ära näinud, teise sära oma ande tukkustanud, see saab suja südamesse, see saab suja südamesse. Tuhanded külad, tuhanded talud, laiali Eestimaa, sündisid ilma kadupõle, vanaku valemas. Külvasid vilja, lõikasid vilja, vana vanema. Tähist ajast jälgisid ilma, lastele saatust ka. Tähist ajast jälgisid ilma, lastele saatust ka. Kuni su külavere
Yeah.